So iquestion yami ithi ke ngoku xa babeyazile kwasekuqaleni uba izaba sisambe besisithembu esi kwakutheni ze batshate umtshato ozawufuna utshintshwa xa kusenziwa isithembu. Khona ke video yami ndakhe ndathi iyadingeka i-reunion for Uthando Nes'thembu because baninzi into ezenzekayo sisheka sinemibuzo and ziphele zingaphenduleki apho sinothi zibuzwe kwi-reunion. Molweni yinde namkela kuMaMgwabe TV. Na uMaNgwabe ebedibene kunye noMaCele. MaCele ke watsho ethetha noMaNgwabe ecacisa isizathu soba yena engasazingeni izinto ezidibene nemitshato zikatata MaCele. Watsho echaza ke ne-situation yakhe kunye noMakhumalo ongayi-understandiyo yonke lento. Kule ncoko yabo ke uMaNgwabe wade wambuza uMaCele uba MaCele utata MaCele kuna wayengatsho ngokunani tshato okanye phambi kuba nitshato uba izaba sisithembu lo mtshato ungena kuwo. Waphendula ke kuMaCele sithi zange utata MaCele amxelele loo nto leyo. Kwelinye icala uMakhumalo khona apho yena interview on radio wachaza uba utata MaCele wemxelele unkosikazi wakhe oqala uba izaba sisithembu umtshato lo bakuwo. So uMaCele kwakaze kube yinto ezwakale ebumini ukuthi uzoba namakhosikazi. Nami ngakho ngingafikanga ukhona unkosikazi oyedwa ngafika khona amakhosikazi ngoba emthatho oqala waye umuntu one vision owayazi uzoba nonkosikazi namakhosikazi amanye azomlandela futhi. So iproblem ukuthi abantu asiphumise kubona siyobatshela iqiniso elithi mina bengazi ukuthi umyeni wami uzoba namakhosikazi. Abantu basupporta mina ngoba kungathi ngiyahlushwa. NoMaNgwabe ke waconfirm aba utata MaCele wathi kuye uMaCele uyayazi okanye wayazi uba izaba sisithembu. So ngubani ke opposisayo apha ngoba uMaCele wade wathi aka-understand into kaMakhumalo ozambuza uba uyamamkela na umtshato wakhe kodwa yena wade wahamba wabheka ecourt for uba kutshintshwe umtshato wakhe. So iquestion yami ithi ke ngoku xa babeyazile kwasekuqaleni uba izaba sisambe besisithembu esi kwakutheni ze batshate umtshato ozawufuna utshintshwa xa kusenziwa isithembu. So ithi ke ngoku into ayingotata MaCele owaqhatha oMaNgwabe noMakhumalo so that bazongena bangabina bacinga bafamba yonke into right bangabina ngxaki. Anikhe nitsho ke nina ke nicinga ntoni nganto katata MaCele owathi kumakhosikazi akhe uMaCele wayeyazi kwasekuqaleni uba uzawutshata ibe sisithembu umtshato noMaCele othi ngoku utata MaCele zange wamxelela kwanto. Nkosi kakhulu ke ngothi nibukele le video uMaMgwabe uyanibona kwi video elandelayo. Bye.